Waktu jam. Genau ya, waktu ya. Oke, waktu ya. Masih ingat style waktu? Ada apa aja Ya. sih? Heeh. Dibagi dalam berapa bentuk? Oh, yang clear sama nah. Ya, yang formal sama Clear informal. atau nah. Oh ya, Oke. formal sama informal. Informal bukan informal. Cuma kalau yang informal kayak agak susah Betul, tepat hafalinnya. sekali. Jadi saya pakai formal terus. Iya, paham, Prof. Ferdi. Kalau formal, ya, ini Prof. Ferdi mau tulis. Kembali lagi nih, nggak bisa pakai ini, nanti turun dia ya. So, kalau formal, ya, tentu kalau formal kan enak ya, mengikuti eh atau formal ya, misal 11, 20. Kita ikutin aja ya, jadi elf, ya, or, so, 20, gini, ya. 11 Iya, mengikuti apa angkanya yang ada. Oh, Tapi bedanya iya. kan kalau informal itu kita harus ngomongnya di menitnya dulu ya. Hmm, ngomongnya di menitnya dulu. Swansea. 20, 20. Nah, kalau kalau 20, 20 berapa style? Salah, salah, salah. Hmm, 11.20. Um, 10, 10, 10, 10, bukan 10. 10, ayo, 10, hmm. 10, half, solve. Genau, 10 help solve tepat sekali. Sampai loading banget ya, Bella. Mesti mikir dulu. Gak apa-apa namanya. 10, Latihan half, belajar. solve. Tepat. 10 help solve ya. Ini Profili ganti dulu tastaturnya ya. Tepat. 10 help solve ya. Bisa nebaknya gimana, Stel? Bukan nebak sih. Taunya gimana? Oh, ini 10 help Ya, solve setengah ya. 12. Mhm, Bahasa Indonesia kan lagi 10 jam setengah 12. mhm. Lagi 10 jam setengah 12. Iya ya. Setengah 12 kurang 10 kalau kita bilangnya gitu ya. Atau Setengah 12, 10. iya, setengah 12 kurang 10 ya. Eh, Entschuldigung Stella, ini Fraveri lagi betulin mousepadnya. Apa ya ini nggak mau ya? Biar keluar huruf Jermannya. Sebentar. Swansea, pakai N kali ya tengah-tengah. Iya, pakai tuan sih, betul. Ini Fraveri coba betulin keyboardnya dulu. 20 ada di Zeitungssprache. Entschuldigung. Moment. 20, ja. Okay, gut. Informell, 10, ja. Half, Vor, Swansea. 10, 10, vor, ja. Halb, Swansea. Solve. Hauptsolf, 10, tepat. 4, half, solve. Iya. Nah, jadi gini, kalau udah eh, lebih atau kurangnya di atas 15 menit, dia udah nggak bisa. Kayak tadi kan Stella mau bilang 20, mungkin 20 nach 11 gitu ya. Kejauhan. Nah, iya, nggak bisa kejauhan, betul. Batasnya 15 menit pokoknya, ya. 20 nach 11 ya, das geht nicht ya. Makanya lebih tepatnya adalah 10 for halb 12. Ini dia yang betul ya. Gitu. 10, 4, half, solve. Mm-mm. 10 for half 12 ya. Jadi half 12 setengah 12 ya kurang 10 menit gitu. Ya, diputar dia. Good. Lagi coba setel ya.
12. Nah, S is 12 nach 2. ya formal ya info 12 eh, bukan 12 nach 2, tapi 12 ya Uhr 12, 2. 12 Uhr for 2. Uhr ya. 12 Uhr 2 ya. 12 Uhr or 2. 2. Ya, kalau formal ya. Nah, kalau informalnya Stel, S is 12 hmm, es ist 12. nach 2. Nah, kalau 2 menit lewatnya ya, 1 sampai 4 menit ya, dia kategorinya adalah kurz ya. Jadi kurz ya. Nah, 12 itu dia. Kurz nach 2. Kurz nach 12. Kurz nah 12, betul. Nah, Kurz nach 12. iya, kurs itu kan artinya sedikit ya. Nah, ini kan kalau menit apa lebih Yang atau sedikit. kurangnya hanya 1, 2, 3, 4 menit, dia masih pakai kata kurs. Jadi ya 12 lebih sedikit kalau kita bilangnya kayak gitu ya. Itu bisa 1, 2 untuk kategori 1, 2, 3 sampai 4 gitu. Good. Kalau 5 barulah ya. Jadi 5 nach 12. Oke, 12. good. Pelan-pelan sampai sini. Kelar, Stella? Ya. Oke. So, sekali lagi, Stel. Which pet is S? Yang ini dulu. Which pet is S? Yang dari sini. Jawabnya S is. Ah, yes. F was fancy. Oke, so which pet is S? Ya. This pet is F. Mhm. S is. F was fancy. Ya, S kurzwanzig. Gut, ya. So, here, ya. Which pet is S, Stella? Informal. Mhm. 10 for half 12. 10 for half 12. Oke, 10 for half 12. Genau, ya, informal, ya. Ini Good, aja here. which pet is S ya. Which pet is S? Nanya jam atau umufil war, ya, sama. Refill wah. Wie viel Uhr? Ya, bisa dua. S is, ya, jawabnya. Which pet is S? Wie viel Uhr, ya. S is, pung, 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 ya. Oke. So, Stella, wie viel Uhr? 12 Uhr 2. Iya, 12 Uhr 2. Sekali lagi yang informal, ya. Stella, which pet is S? Kurz nach 12. Iya, kurz nach 12, ya. Good. So, pelan-pelan. Sampai sini, ada yang mau tanyakan, Stella? Kan Oke, kalau Quartz itu kan pendek ya, yang dikit ya, untuk lewat atau kurang dikit. Kalau lewatnya 15 menit, apa Stel? Kalau untuk yang informal pakainya? 12.15. Contohnya 12-15. Nach 12. Genau, ya pakainya Viertel ya. Nah, 12 tepat. Ya, tapi Viertelnya huruf besar ya. Es ist Viertel ya. Jadi gini. Viertel. Nah, ya, 12 tepat. 12. Viertel nach 12. Ya. Good. Kalau setengah, zum Beispiel 12.30. Hmm, half 1. Genau, ya. Es ist halb eins, ya. Es ist halb Ya, 1. iya, tepat ya. Halb eins. Jadi Viertel, halb, ya. Kurz, ya itu dia. Good. Oke, pelan-pelan. Kelar ya. Kalau bahasa Inggris kayak quarter, half, ya. Oke.
Gut. Bis dahin, Fragesteller? S ist halb eins. Iya, es ist ab 1 ya. Gut. Ist halb eins. Mm-mm. Tapi kalau misalkan pakai kata jadinya wie viel Uhr? 1 Uhr tanpa S ya. 1 Uhr ya. Gut. 1 Uhr. Iya, S-nya nggak ada 1 Uhr ya. Oke. Oke. 1 Uhr. Mm-mm, ya. Nggak pakai halb. Enggak, kalau kalau ini tunggal satu, misalnya jam berapa? Jam 1, 1 Uhr. S-nya hilang Oh ya. ya. Good. Oke. 1 Uhr. Iya, 1 Uhr ya. Oke. So, sekarang kita lihat ke sini masuk ke buku. Ini Rafael hapus. Bisa atau mau di screenshot, Mas Stella? Siap. Sudah di screenshot, boleh? Sudah. Oke, good. So, sekarang kita masuk ke sini. Boleh Stella 2a, hören Sie? Hören Sie die Dialoge? Welche Uhrzeit wird genannt? Notieren Sie die Nummern der Dialoge. Stel, bukan welche. Welche Uhrzeit? Welche Uhrzeit wird genannt? Notieren Sie die Nummern der Dialoge. Oke, sekali lagi Stel. Welche? Welche Uhrzeit? Genau. Welche Uhrzeit wird genannt? Notieren Sie die Nummer der Dialoge. Ya. Good. Kita dengarkan. Ya. Dia urutan ya? Ini nanti. Iya betul berurutan. Ini udah ada Beispielnya. Nomor 1 yang C. Nah, nanti tinggal dinomerin. Yang kedua yang A, B, oder D. Gitu. Welche Uhrzeit wird genannt? Mana sih ya waktu yang disebutkan ya? Notieren Sie. So track eh track berapa ini? 46. 46 ya. Aufgabe 2a. 1. Wann rufst du mich an? Um 4:30. Oder ist das zu spät? Nein, nein, das ist okay. Oke, yang nomor 1, bisa nebak? Di sini sudah ada Beispielnya. Dia menyebutkan jam berapa, Stella? 5:30. Ya, tepat. 4:30 ya. Richtig. 4:30 ya. Dia pakai formal apa informal itu, Stella? 5:30. Hmm. Informal. Informal, tepat ya. So, Stella informal, bukan informal. Informal. Iya, Informal. informal ya. Good. 2. Wann holst du mich ab? Um 4:45. Warte am besten vorm Haus. Ich komme mit dem Auto. Dapat? Wie viel Uhr? A. Ya, tepat. Berapa, Stella? 5:45. Tepat sekali. 5:45 ya. Good. 5:45. 5:45 ya. Oke. Drei. Wie spät ist es jetzt? Kurz vor 5. Was? Schon so spät? Nah, dapat Stella? Wie spät ist es? D.
D berapa? Betul, yang D. Kurs nach 5. Oke. Em, sekali lagi kita dengerin ya. Betul yang D, tapi kita dengarkan sedikit dulu. 3. Wie spät ist es jetzt? Kurz vor 5. Nah, ada kata umumnya nggak tadi depan? Kurs Langsung for kurs. Iya, tepat. Kurs for for 5. 5. Iya. Oke. Sebenarnya ini juga kalau yang inofficial ya. Ini dia tanpa sih ya. Kayak Viertel nach 5 ya. Halb 5 ya. Kurz vor 5 ya. Das ist ohne kata Kurs for 5. 5. Gut. Okay. Kurs for 5. Ya, kurz vor 5 ya. Kita dengar yang keempat. Was? Schon so spät? Ja, was? So spät ya. Udah terlalu telat ya. 4. Wir gehen doch heute mit Maria und Maxim ins Kino. Wann müssen wir da losgehen? Um 20 vor 5. Dann kommen wir pünktlich. Oke. So, dia menyebutnya pakai apa, Stel? 20 for 5. Genau, 20 vor 5 ya. So, nah itu dia boleh juga pakai 20 vor 5, tapi kembali lagi ya. Kebanyakan, karena ini kan kalau jatuhnya sama kayak tadi ya, 4:45 lewat 10. Nah, tapi bisa dia dari yang kurangnya. Jadi 20 vor 5. Boleh itu juga ya. Gut. So, 5 kurang 20, 20 vor 5. Oke, gut. 6 for 5. Oke, kita dengarkan sekali lagi ya. Aufgabe 2a. 1. Wann rufst du mich an? Um 4:30. Oder ist das zu spät? Nein, nein, das ist okay. Okay, gut. Also, was hat also die Frau gefragt? Apa sih yang ditanyakan sama perempuannya? Wann? Jam berapa sekarang? Dia bilangnya wann ruf ya, mich an. Jam berapa kamu nelpon aku? Gitu ya. Ya kapan ya? Kapan kamu nelpon aku ya? Wann du rufst mich an? Kok dijawab tadi ya. So 4:30. 5. Wann du rufst mich an? Wann du rufst mich an ya. Also 4:30. Das ist 2. spät. 2, coba dengarkan Wann pertanyaannya holst du mich ab? Wann rufst du mich an? Nomor 2, bukan wann du rufst mich an. Pertanyaannya, kira-kira kalau ini kan dia nanya kapan kamu nelpon. Nah, kalau ini kapan apa sih? Sempat dengar Stella? Nomor 2? Ulang tahun. Orang ya. Zwei. Wann holst du mich ab? Apa Stella kira-kira? Wann holst du mich ab? Oke. Wann holst du mich ab? Ya, so. Wann holst du mich ab? Ya. So, abholen. Ya, dari kata abholen. Verben abholen. Yang atas verben anrufen. So, abholen apa artinya, Stella?
Jemput. Iya, ya. Kapan kamu jemput aku? Ya, good. Wann holst du mich ab? Iya, wann holst du mich ab? Ya, 3. Um 4:45. Warte am besten vorm Haus. Ich komme mit dem Auto. Okay, ja, also Viertel nach 5 oder um Viertel nach 5, ja, bei dir. B. drei, Wie spät ist es jetzt? Nah, apa dia bertanyanya? Wie spät ist es jetzt? Okay, wie spät ist es jetzt, ja? So, wie spät Ist es? wie spät ist es jetzt, ya? Es Jetzt, jetzt. iya. Apa artinya, Estel? Wie spät ist Jam es berapa jetzt? sekarang? Iya, jam berapa sekarang, ya? Wie spät ist es jetzt? Genau, wie spät ist es jetzt, ya. Jadi kembali lagi, ya. Nggak menerjemahkan hanya jam. Jam artinya Uhr, ya. Tapi langsung kalimat phrase-nya. Kalau mau nanya jam seperti apa sih? Wie viel Uhr atau wie spät ist es? Nah, gitu. Paham ya, Stel, ya? Ist es jetzt? Ya, wie spät ist es jetzt? Ya, gut. 4. Kita dengarkan dulu. Kurz vor 5. Was? Schon so spät? Ja, kurz vor 5. Ja, was? So, so spät, ya. Oder so spät, dia bilang. Ya. vier, Wir gehen doch heute mit Maria und Maxim ins Kino. Wann müssen wir da losgehen? Hm, um 20 vor 5. Dann kommen wir pünktlich. Oke. Was hat der Mann gefragt? Apa sih yang ditanyakan laki-lakinya? Wir gehen ins Kino Mhm. mit Maria. Mhm. Wir gehen ins Kino mit Maria. Wann? Wann? Gehen wir los? Ya, apa sih? Wann gehen wir los? Dari kata losgehen. Pergi. Iya, pergi, ya. Wann gehen wir los? Kapan sih kita pergi? Ya, pergi keluarnya ya. So, wann gehen wir los, ya. Oh, itu dia. Wann gehen wir los? Dari kata losgehen, ya. Oke. So, Gehen itu pergi juga. gehen tuh pergi, ya. Kalau losgehen itu kayak perginya tuh untuk hangout, ya. Nah, los gitu. Nah, Losgehen. Wann gehen losgehen. wir los? Iya, wann gehen wir los, ya. Good. Losnya sendiri bisa diartikan kayak come on, ayo kalau kita ya. Nah, los gitu. Ya. Kita kayak ayo bisa diartikan kalau einfach cuman losnya doang, ya. Itu dia. Good, wann gehen wir los? Ya. So. Oke. Pelan-pelan. Ada dibaca dulu Stella tip mit Familie. Mit Familie und Freunden benutzt man meistens die inoffizielle Uhrzeit. Ini sudah bisa Profil hapus yang pertanyaannya? Bentar. Oke. Oke. Oke, good ya. So, kita lihat di sini. Mit Familie und Freunden benutzt man meistens die inoffizielle Uhrzeit, ya, oder also informelle Uhrzeit, ya. So, jadi bilangnya misal 16 lewat seperempat, ya 16 lewat 15, ya. Mereka, ya, kalau berbicaranya sama Familie oder Freunde, pakainya inoffizielle. Maka pakainya yang ini, ya. 16-15 jadi
16:15 tapi Viertel nach 4 gitu. Pakainya dia inoffizielle kalau di Familie und Freunden ya. So, kadang kan halb fünf ya, misalnya halb fünf ya. Mereka kalau dalam praktek sehari-harinya juga udah jam berapa nih? Es ist schon halb langsung ya. Es ist schon halb ya. Setengah. Nah, tapi setengahnya kita tahu oh udah setengah 5 gitu. Ya. Gut. Jadi kalau mit Familie und Freunden ya benutzen wir dann inoffizielle Uhrzeit ya. Gut. Boleh dibaca Stella offizielle Uhrzeit? Sekali lagi. Officiële Uhrzeit. Mhm. Es ist 16 Uhr 15. Mhm. In Inoffizielle. officiële Uhrzeit. Es ist Viertel nach 4. Genau. Sekali lagi Stel. Offizielle E-nya dibaca. In officiële Genau. Terus yang ini 16, bukan sek, tapi 16. 16. Iya, 16 ya. Oke. 16. Tepat 16. Good. Oke. So, boleh Stel sedikit nanti Frau Verli mau tanya ke Stella, wie spät ist es? Ya, pertanyaan jam. Ya, wie spät ist es? Jam berapa ini? Nah, boleh Stella dituliskan dulu ya. Kita tulis di sini ya, Stel kan ya? Pakai iPad. Kalau di grup di chat ya boleh ya kalau emang sulit. Oh, di chat. Di chat boleh langsung di sini juga silakan. Oh, Kalau di situ aja. Stella boleh. Formal? Formal. Kalau bisa atasnya formal, bawahnya informelle. Ya, so formelle, informelle. Yes. For Itu warte kurz ya, Stella. Wah, Raisi. Ini seks. Yes. Wolf. Wah, Es Buset. ist Ah, Circle. Nah, Wolf. Yes. Wolf. Wah, Wolf. Wah. 20.
Halo, Stella tes. Oh, nggak Ya, apa-apa. halo. Ah ya, boleh. Oke, good. Oke, coba kita yang dua ini dulu ya, Stella ya. Yang udah Stella dapat. Itu host. Ya. So, boleh Feli sambil tanya yang nomor 2 und 3 ya. Stella, wie spät ist es? Es ist 5:30 Uhr. Oke. Yang informalnya, wie spät ist es? Halb sechs. Oke. Stella, lihat ya. 30 pakai SZ bukan 30 ya. Oh, ya, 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 ya. Yang ini. 30. Hah? Keset. Entschuldigung. Sebentar. Ya, pakai SZ ya. Keset. Oh, udah nggak bisa ya. Udah nggak bisa. Bapak-bapak ya. Yang ini ya selalu word-nya itu huruf besar ya. Oh, iya, iya, iya. Nah, seperti ini. Es ist 5:15. Oke. 5 Uhr. Viertel nach 5. Viertel nach 5 tepat ya. Yang ini es ist 5:20. Kalau 5:20 kan berarti ke sini dia. Nah, Oh, sorry. 5 Uhr. 40. ya 5:40 tepat ya. Es ist 5:40. 40. 40. Begini ya. Mana? Belum ada keluar tulisannya. Es Ah, ist 40. ingat Stel. Kalau untuk yang ini beta itu hanya untuk dry sih, selebihnya pakai sih, ya. Oh, Kalau dry sih pakai ini, ya. Tapi selebihnya 90, 20 pakainya yang cik ini, ya. 40. Iya, 40 tulisannya tapi bisa 40, ya. 40. Tulisannya 40, biasanya Di atas. 40. Hmm. Enak. Enak. Enak, ya. 10 nach halb 6. Kita Tepat. 10 nach halb 6, ya. is 5 Uhr. 5 Uhr. 5 und 5 50. Uhr 55 tepat. Ya, es ist 5:55 ya. Gitu. Informalnya Hmm. 5 5 4 5 for tax. Tepat, 5 for 6. Ingat style bukan 6 tapi 6. 6. 5 for 6 tepat ya. F-nya juga kecil dia ya. F-nya kecil. Es ist 5 for 6. Is 6 6 Uhr. Es ist 6 Uhr. 6
20. Tepat. Also 6:20 ya. 20. Gini, Ya, tepat. 6:20. Mhm. informalnya kan kan uang um, kan uang sieben. Gini, kan uang sieben. 10:30. Iya, tepat. 10:30. Ya, betul. Oke. S is sieben uang. Oh, S kecil. Sieben uang. Cent. Sieben uang cent. Oke, es ist 7:10. Oke. Informalnya So informel, informel. kan nach sieben. Hmm, tepat. 10:07. Ya, ini hampir sama ya. 7:10, 10:07. Good. Ya. Sieben uang. Sieben uang. Fünf. Fünf uang. 45. Ya. 7:45. Ini fünf und Ya, 7:45. Ya, benar. Informalnya Langsung ini style ngomongnya. So, informel. Jadi nggak informelnya, tapi langsung informel. Biar dimudah. Biar dibiasakan. virtual kayak besar. Virtual Virtual. nah eh, agak loading gitu. Informal. Virtual for bisa langsung. Virtual for Oh, filter for A. Ya, bisa dua kemungkinan. Virtual for oder virtual for. Ini Ya, tepat ya. Virtual iya, for filter for A. Iya, iya, iya. Ya, good. Virtual for Oke. So, coba yang di nomor 5, 6, 7, 8 yang di baris bawah ya. Profil paketnya. Stella langsung jawab pakai yang formula dulu ya. Hmm? Kita profil tanya nomor 5 bis 8, tapi yang formula dulu ya. Stella jawab. Hmm. Oke. So, Stella, wie spät ist es? Es ist 5:55. Genau, es ist 5:55 Uhr. Gut. Ja. So, Nummer 6, Stella, wie spät ist es? 6:20. Okay, es ist 6:20 Uhr. Gut. Ja. Es ist 6:20. Okay, so Nummer 7, Stella, wie spät ist es? Es ist 7:10. Ja. Nummer 8, Stella, um wie viel Uhr ist es? Es ist 7:45. Tepat sekali, 45 ya. Good, boleh yang di bawahnya ya. Boleh Stella coba yang bertanya jam berapa? Nah, nanti Fraveli coba yang jawab pakai ini. Frau Verli, wie spät ist es jetzt? Es ist 5:06. Frau Verli, wie viel Uhr? Um wie viel Uhr? Um wie viel Uhr? Ja. So, es ist Wie 10:30. Frau Verli, wie viel Uhr? Ja, es ist 10:07. Okay. Frau Verli, wie spät ist es jetzt? Jetzt ist 7:45.
Oke. Good. So, bis dahin. Ya, Kelar, Stella? Halo semua? kelar. Kelar ya. Sekarang kita Ya. dalam bentuk cerita menjawabnya. Ya, ada di C. Boleh dibaca. Stell, hören Sie die Dialoge? Hören Sie die Dialoge, ordnen Sie die Antworten zu. Ja. So, hören Sie die Dialoge, ordnen Sie die Antworten zu. Ya, lihat dia di sini depannya in Ordnung pakai udah tanpa umnya sebenarnya juga nggak apa-apa. Ya, suka tanda koma, tanda kurung ya, kadang dihilangkan. Ya, masa langsung kayak es ist Viertel vor zwei ya, atau kalau mau bilang pakai ya, es ist Viertel vor zwei ya, in Ordnung ya. Oke, kita lihat dulu. Hören Sie die Dialoge, ordnen Sie die Antworten zu ya. Nomor 1 boleh Stel dibaca dulu. Gehen Mari und Clara ins Kino. Ya, wann tanda tanya, maksudnya nada bertanya, coba wann gehen? Wann gehen Mari und Clara ins Kino? Genau, wann gehen Mari und Clara ins Kino ya? So ins Kino gehen ya, going to cinema. 2, want? 3. Wann trifft Valentin seinen Freund? Seinen Freund. Mhm. Wann trifft Valentin seinen Freund? Genau ya. Apa ini trifft Stel? Bertemu. Bertemu ya, dari kata kerja apa Stella? Treffen. Treffen tepat ya. Ini masa lampau ya? Enggak, kan konjugasi. Dia laki-laki Valentin. Oh, Kalau Valentin ich itu cowok, kupikir Valentin cewek. cowok ya. Ich treffe ya, walaupun mau cewek mau cowok dia untuk konjugasinya kan sama. Ya. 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 Triff. Nah, kalau du kan triffs ya. Oke, dia yang apa? Irregular ya. Unregelmäßig. Oke. Good. Kapan Valentin bertemu temannya? Ya, oke. 3. Wann gehen Jakob und Ella ins Restaurant? Ins Restaurant. Ada engnya, ins Restaurant. Wann gehen Jakob und Ella ins Restaurant? Mhm. So, ins Restaurant gehen, tepat. 4, wann? 4. Wann geht Lily joggen? Iya, wann geht Lily joggen? Ya, so kapan sih Lily pergi jogging? Ya, jadi ini nggak joggen tapi joggen. Betul ya. Sekali lagi, Stel, wann? Wann gehen Lily joggen? Mhm. Nomor 5. Wann gehen Pavel und Lena ins Schwimmbad? Schwimmbad. Oh, Schwimmbad. Ya, Wann gehen Schwimmbad. Pavel und Lena ins Schwimmbad? Ya, Stel ini bukan Powell tapi Powell. Wann gehen Powell und Lena ins Schwimmbad? Pavel. Powell. Pavel. Mhm. Wann gehen Pavel und Lena ins Schwimmbad? Genau, wann gehen Paul und Lena ins Schwimmbad? Ja, Nummer 6. Wann kommt Alex nach Hause? Genau, wann kommt Alex nach Hause? Ya. Yang nomor 6 artinya apa, Stel? Kapan kamu datang ke rumah? Ke rumah Alex. Kapan kamu? Nggak ada kata do di sini, ya. Kapan Alex datang ke rumah Kapan Alex pulang ke rumah? Oh gitu. Ya. Kapan Alex pulang ke rumah? Tuh, kita dengarkan. Aufgabe 2c. 1. Wann gehen wir ins Kino? Um 7:30. 2. Wann treffen wir uns? Um 4? Nein, das geht nicht. 5 Uhr ist besser. 3. Um wie viel Uhr gehen wir in das Restaurant? Ich arbeite bis 6:30. 7 Uhr ist gut. Okay, bis später. 4. Ich gehe heute joggen. Kommst du mit? Klar. Wann? Nach dem Kurs, also um 4:45. Okay. Um 4:30 habe ich keine Zeit. Dann komme ich das nächste Mal mit.
5, Wann gehen wir heute ins Schwimmbad? Um 7:45? Dann können wir 2 Stunden schwimmen. Das Schwimmbad schließt um 22 Uhr. Okay. 6, Heute kommen meine Eltern zum Essen. Ah ja, stimmt. Wann bist du zu Hause? Du musst mir helfen. Ich arbeite bis 4. Dann bin ich um 4:30 zu Hause. Aufgabe 2c. 1, Wann gehen wir ins Kino? Um 7:30. Tepat ya. Oke, Prof ditanya, setelah jawab ya. Jawab apa? Jawabannya. Wann gehen wir ins Kino? Um 7:30. Oke, ya. 2, Wann treffen wir uns? Um 4? Wann treffen wir uns? Um 5 Uhr. Oke. Correct. 2, Wann treffen wir uns? Um 4? Nein, das geht nicht. 5 Uhr ist besser. Genau ya. So, What is better? genau. Tadinya kan dia jawab 4 Uhr ya. Also, nein, 5 Uhr ist besser ya. Lebih baik jam 5. Gut. 3, Um wie viel Uhr gehen wir in das Restaurant? Ich arbeite bis 6:30. 7 Uhr ist gut. Okay, bis später. Oke, gut. 7 Uhr is good. Ya. Dia bilang wie viel Uhr gehen wir in das Restaurant? Ya. So, sekali lagi style wie viel Uhr gehen wir in das Restaurant? Und gehen Jakob und Ella ins Restaurant? Mhm. Um 7 Uhr is good. Ya, 7 Uhr ist gut ya. Jadi tadi Ella und Jakobnya dia mengatakannya pakai subjek wir ya. Wann gehen wir in das Restaurant? Ya. Wann gehen wir ins Restaurant? Dia bilangnya in das. Gak apa-apa, ins juga. Cuman pas di audionya dia dipecah in das Restaurant. In das Sekali lagi. Restaurant. Genau. Wann gehen wir in das Wann Restaurant? gehen wir in das Restaurant? Genau, ya. So, Um 7 Uhr ist is gut. Ya. good. Tepat, 7 Uhr ist gut. 4, Ich gehe heute joggen. Kommst du mit? Klar. Wann? Nach dem Kurs. Also um 4:45. Okay. Um 4:30 habe ich keine Zeit. Dann komme ich das nächste Mal mit. Okay, gut. Stella, ja. Also, wir gehen joggen. Kommst du mit? Um 4:45. Um Viertel nach 4. Okay, genau, ja. Gut. 5, Wann gehen wir heute ins Schwimmbad? Um 7:45? Okay, gut. Stella, wann gehen wir heute ins Schwimmbad? Um 7:45. Ja, um 7:45, ja. Gut. Dann können wir 2 Stunden schwimmen. Das Schwimmbad schließt um 22 Uhr. Okay. So, Schwimmbad schließt, ja, ada kata schließt, ya. Das Schwimmbad schließt. Schwimmbad schließt um. Das Schwimmbad. Schließt. Schließt apa? Schließt. Schließt. Tutup, ya. So, das Schwimmbad schließt um. Nah, ntar Ella coba dengerin ya. Oke. Karena Schwimmbadnya tutup jam berapa sih? Ya, tadi dia bilang. Oh, Oke. Schließt tutup ya? 5, Tutup dari kata schließen. Wann gehen wir heute ins Schwimmbad? Um 7:45? Dann können wir 2 Stunden schwimmen. Das Schwimmbad schließt um 22 Uhr. Okay. 6, 22 Heute Uhr. kommen meine Eltern zum Essen. Bitte? 2 und? 2?
22 Uhr. Tepat, 22 Uhr. Jam berapa berarti itu, Stella? 22 Uhr. 22 Uhr. Uhr. Jam berapa berarti kira-kira? Kalau di Indonesia-nya. 2:20. 22 nih. Jam 10 malam. 22. Enggak ada, Cen. Gitu? 10 malam, tapi kenapa nggak ada Cen? Kan dia pakai 22, 22:00. Oh, informal. Formal ini. Cuy. Formal betul. 22. Langsung tahu. Oh, malam, jam 10 malam. Ya, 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 ya. Formal. Formal, genau, ya. 22 Uhr, ya. Oke. Oke. Essen. Ah ja, stimmt. Wann bist du zu Hause? Du musst mir helfen. Ich arbeite bis 4. Dann bin ich um 4:30 zu Hause. Okay. Stella, wann bist du zu Hause? Du musst mir helfen. Um 4:30. Ja, um 4:30. Ja, gut. Oke, ya. Jadi wann komm Alec nach Hause, ya. Tadi kalau di audionya dia bilangnya wann bist du zu Hause? Wann Jadi di sini, bist du? bist du Bist du? zu Hause? Iya, kan tadi percakapan ya. Kapan Kapan kamu ya di rumah? kamu pulang? Oh, kapan Mm-mm. kamu di rumah? Wann bist du zu Hause? Iya, wann bist du zu Hause? Ya, ich bin, ya. Vier zu Hause in dia. Good. So, coba sekarang Pravira tanya Stella pakai yang pertanyaan nomor 6. Stella, wann bist du zu Hause? Ich bin um 4 zu Hause. Oke, ich bin um 4 zu Hause, ya. Gut, itu dia. So, bis dahin, Stella. Frage, pertanyaan? Eine Frage. Keine Frage, oke. Oke, so. Nah, ini dia. Dari jawaban yang di atas. Ya, ini kayaknya juga boleh coba dibaca secara. Ya. Yang D, welche Antwort? Welche Antwort passt? Verbinden Sie. Ja, welche Antwort passt? Verbinden Sie. Wie spät? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Jawabnya. Es ist 2:30. Genau, es ist 2:30, ya. Gut. Jam berapa? Es ist 2:30. Und dann Nummer 2, wann? Wann treffen wir uns? Wann treffen wir uns? Kapan kita bertemu? Um kurz vor 2. Genau, bukan kurz tapi kurz. Pakai Z, kurz vor 2. Kurz vor 2. Genau, ya. Jam 2 kurang dikit lah. Oke, nomor 3. Wie lange hast du Zeit? Von 2 bis 4 Uhr. Oh iya, ya. So, berapa lama kamu ada waktu? Von 2 bis 4 Uhr. Tepat sekali. Ya, coba, ya. Frau Verli Frage, Stella bertanya. Ich frage dan du antwortest, ya. Stella, wie spät ist es? Es ist 2:30. Oke. Wann treffen wir uns? Um kurz vor 2. Oke, wie lange hast du Zeit? Von 2 bis 4 Uhr. Oke, gut. Sekarang umgekehrt. Boleh silakan Stella bertanya. Wie spät ist es? Es ist 2:30. Wann treffen wir uns? Kurz vor 2. Wie lange hast du Zeit? Von 2 bis 4 Uhr. Oke. Gut, ya. So, sedikit. Yang E-nya. Ergänzen Sie die Präpositionen wenn nötig Aufgabe
Try the hills. Ja. Okay, ergänzen Sie die Präpositionen wenn nötig. Aufgabe 2, der hilft, ya, membantu. Good. Oke, kita lihat preposisi. Masih ingat setelah apa? Preposition. Preposition apa ya? Masih ingat apa itu preposition? Oder Präpositionen? Penempatannya. Oke, preposisi itu kalau kalau bahasa Indonesia kata depan gitu. Jadi kayak di, untuk, ya, atas, bawah, menyatakan letak namanya preposisi. Ya. Pada, terhadap, nah itu preposisi. Nah, di sini kita sedikit cuman apa diminta preposisinya, ya. Contohnya pertanyaan wie viel Uhr ist es? Nah, kalau tadi yang sudah kita pelajari, ya, es ist pung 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 3 Uhr. Biasanya dijawab di depannya ada kata apa sih? Es is 3 Uhr. Ya. Es ist 3 Uhr. Oder tadi kan yang kita dengarkan ada kata umnya, ya. Es ist 3 Uhr gitu, ya. Oh, Nah, itu yang namanya es is preposisi. 3 Uhr. Iya, es ist Ya, 3 ya. Uhr. Ya. Gut. Ya. Oke. Terus wann triffst du mir? Ya. Preposisi apa lagi yang tepat? Kapan kamu bertemu Mia? Pung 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 halb vier. Nah, depannya juga tadi pakai kata apa lagi untuk menyatakan jam? Halb vier. Genau, halb vier. Ya. So, kembali lagi lihat yang di atas. Ya. Oh, wann triffst du mir? Ya, wann triffst du Mia? Halb vier. Ya. Es is halb vier. Iya. Gut. Yang nomor 3. Wie lange dauert der Film? Ya, menyatakan durasi. Ya. Berapa lama sih filmnya? Ya. Wie lange dauert der Film? Von Depan. 18 Von 18. bis 20 Uhr. Tepat sekali. Von 18 bis 20 Uhr. Ya. Gut. Yang ini. Wann ist das Schwimmbad geöffnet? Sama. Von 7 bis 22 Uhr. Tepat sekali ya. Also genau. Ya. Von 7 bis, ja, 22 Uhr. Okay. Nomor 5. Gehen wir ins Theater um Um 10 Uhr. Nochmal. Wann gehen wir ins Theater? 19 Uhr. Tepat 19 Uhr. Itu dia. Ya. So, coba. Sekarang Stella yang bertanya, Prof. Erli yang jawab. Silakan Stella. Wie viel Uhr ist es? Es ist 3 Uhr. Wann triffst du mir? Halb vier. Wie lange dauert der Film? Sekali lagi Stella, wie lange dauert? Wie lange dauert der Film? Von 18 bis 20. Ja, dauert. Ja. Ja. Sekali Wie lagi lange Stella. dauert der Film? Ja, von 18 bis 20 Uhr. Wann ist das Schwimmbad geöffnet? Von 7 bis 22 Uhr. Wann gehen wir ins Theater? 19 Uhr. Oke. Tepat. So, tadi ya. Kurang lagi. Kurang lagi, betul. Sprechen hören. Menunjang sprechen hören. Ya. Oke. Stel boleh dibaca dulu sebentar. Kalau nggak tahu diartikan, Frau Verli mau ke Ich muss mal ya. Ich gehe erstmal kurz auf die Toilette. Oke? Oke.
Gut. Machen wir weiter ya, Stella. Oke. So. Boleh Stella dibaca hören und antworten Sie. Hören und antworten Sie, verwenden Sie die inoffizielle Uhrzeit. Genau. Gini, di inoffizielle Uhrzeit. In sama off-nya terpisah. Inoffizielle Uhrzeit. Inoffizielle Uhrzeit. Genau ya. Inoffizielle Uhrzeit. Bukan OVI. Bukan offizielle, tapi inoffizielle Uhrzeit. Offizielle Uhrzeit. Genau. Inoffizielle Uhrzeit. Genau. Hören und antworten Sie, verwenden Sie die inoffizielle Uhrzeit ya. Gut. Oke, ya. Jadi kita dengarkan sekarang jetzt yang pakai inofficial ya. So, kalau 13.45 berarti inofficialnya berapa kira-kira, Stel? Viertel vor zwei. 4, Viertel vor zwei. Ya, nanti kita dengarkan apakah sama. Viertel vor zwei ya. Kalau yang 20.30? Neun. Halb neun, genau ya. Oke. Halb neun ya. Oke. So, jetzt hören wir dann. Can Moment. von 1 bis 5 Uhr. Von 1 ya bis 5 Uhr. Cepat ya. Gut. Jetzt hören wir dann. Aufgabe 9 Uhr. 2f. Wie viel Uhr ist es? Wann gehen wir ins Kino? Gut. Jadi Stella yang jawab ya. Hören und antworten Sie. Ya. Oh, bukan di ini ya. Tulisan jawabannya. Mendengarkan jawabannya. Enggak, ini kita suruh yang menjawab. Oh, bukan dipasangkan. Enggak dipasangkan. Entschuldigung. Ya. Wann arbeitest du? Enggak dipasangkan. Menjawab si ininya aja. Ya. Oh, kita jawab. Hmm, Oh, ya. ya. Oke. Yang wann arbeitest du? Kira-kira berapa Stel Von bilangnya? arbeitest du von 1 bis 5 Uhr. Ein Wort ya. Von 1 Uhr bis 5 Uhr. Tepat ya. Von 1 Uhr bis 5 Uhr. Oke. 5 Uhr. 5 Uhr. Tepat. 5 Uhr. Wann gehen wir ins Schwimmbad? Wann gehen? Um 9 Uhr. Ja, um 9 Uhr. Tepat ya. Wann machen wir Sport? Von 18 Uhr bis 21 Uhr. Von 18 Uhr bis 21 Uhr. ya. Sebetulnya juga dia kadang kalau inoffizielle ya, wordnya hilang. Jadi kayak von 18 bis 21 gitu ya. Bis von 18 bis 21. Nih, bukan aksen tapi mereka bilangnya von 6 bis 9. Bis 9. Ya, von 6 bis 9 ya. Sama seperti ini, von 1 bis ya 5 ya. Von 6 bis 9. Yang weiter ya. 17.55.
Uh, fünf for six. Ya, fünf ya. For sechs tepat. Weiter? Wann machen wir unser Picknick? Hm? Halb sechs. Halb sieben. Ja, halb Uhr. sieben. Ya. So, halb sieben. Ya, gut. Richtig, ini sudah benar. Ya. 9 ya. Oke. Well, tanpa 9 deh. Good. Stella nanti jawab ya. Di apa? Disesuaikan sama pertanyaannya yang kita dengerin, oke? Aufgabe 2f. Wie viel Uhr ist es? Viertel vor zwei. Viertel vor zwei. Wann gehen wir ins Kino? Halb neun. Wann arbeitest du? 1 Uhr bis 5 Uhr. Wann gehen wir ins Schwimmbad? Um 9. Um 9 Uhr. Boleh 9 Uhr juga boleh. Wann machen wir Sport? Von 6 bis 9. Wie spät ist es? 5 vor 6. Wann machen wir unser Picknick? Halb 7. Iya, tepat. Oke. Okay. Oke, good. So. Good, Gemma. Stella mau ke toilet dulu? Sebentar nggak? Atau mau kita Tidak. langsung lanjutkan? Nggak, oke, good. Ya, makan wir weiter here. Ya. So, seperti biasa ini sebelum masuk ke tema baru, ya, suka ada pilihan ganda soal, ya. Huren. Ankreuzen, Huren. Betul. Ya. So, Ya. oke. Sekarang kita lihat. Okay. Oke. Hören Sie hören ja den Text zweimal, ya. Oke. Good. Ini ada also es gibt 5 Aufgaben, ada 5 soal ya, dengan pertanyaan yang berbeda-beda. Oke, kita lihat dulu. Dibaca dulu boleh Stella? 3, hören Sie? Wie ist die Handynummer von Maria? Wie ist die Handynummer von Maria? Ya, ini kalau jawab lengkapnya gimana sih, Stella? Berapa nomornya Maria? Nomor Dijawabnya? handphonenya Maria? Hah? Dijawabnya seperti apa? Wie ist die Handynummer von Maria? Kalau jawab lengkapnya. Die Handynummer von Maria Genau. Di handy, ingat bukan handy ya, tapi handy. Ini kesingkatan dari kata handphone, makanya handy, bukan handy. Die Handynummer von Maria is Ya. bung. Good ya. Nah ini jawab lengkapnya ya, kalimat frase yang baiknya ya, yang lengkapnya. Good. Kalau yang soy wo treffen Sie? Wo treffen Sie die Freunde? Oke. Formulasi kalimatnya gimana, Stella? Untuk pernyataannya. Wir treffen Boleh Sie die itu? Freunde im bung. So Stella, lihat subjeknya siapa? Di mana? Oh, kamu bertemu temanmu ya? Di Oh, mana? I travel. Nih, ya, wo Iya. treffen Sie die Freunde, di mana teman-teman bertemu, ya. Maka Oh, langsung iya. die Freunde, ya, Die Freunde treffen sich, ya. So, ya. Oke, wo treffen Sie die Freunde, ya. Tinggal dibalik, ya. Kalau ada kata tanya kan kata tanyanya dulu.
terus verben. Nah, kalau pernyataan, subjeknya dulu baru verbennya. Jadi, wo treffen sich die Freunde, tinggal diputar. Die Freunde treffen sich, pung, pung, pung. Ya. So, teman-teman bertemu di mana nanti? Ya. Oke. Gut, paham nomor 2, Stella, maksudnya? Ja. Oke, yang 3, welche U-Bahn? Welche U-Bahn muss Lukas nehmen? Mhm. Lukas nehmen. U-Bahn Subjeknya yang mana, Stell? muss Lukas nehmen. Lukas. Also, Lukas nehmen. muss, ya. Lukas. Oh, Lukas muss. Lukas muss, Muss. ya. Lukas muss. Also, Lina. pung, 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 ya. Linie. U-Bahn-nya. So, nehmen. Lukas muss. Pung, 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 pung. Nehmen. Nehmen, tepat. Nah. Yang nomor 4. Wie lange will Arthur noch warten? Wie lange will Arthur noch warten? Arthur Arthur. Arthur warts. Arthur. Ini ada modal verben. Nih, Arthur will. Arthur will. Pung, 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 Minuten wartet. Ya, ya. So, pung, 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 ya. Minuten noch warten, ya. So, noch. Pung, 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 Minuten warten. Oke, yang nomor 5. Oh, warten ya, karena will ya. Iya, ada modal verben will, ya, wollen, ya. Ya. 5. Oh, nggak kelihatan 5-nya. Nggak kelihatan. Ini aja dulu. Pertanyaannya dulu. Ntar dia suka ngilang lagi kan? Gak apa-apa. One hat. Oh iya. One hat Lena Zeit. Lena Zeit. Lena hat. Ya. Oh, Lena hat. Pung, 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 Zeit. Iya. Good. Sekarang. Samstag Zeit. Iya, Lena hat pung, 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 Zeit, ya. Pung, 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 Zeit. Ya. Good. Oke, kita dengarkan tuh. Tuh. Okay. Aufgabe 3. 1. Hallo, hier ist Maria. Ich gehe heute Abend mit Greta ins Kino. Kommst du mit? Ruf mich mal an. Meine neue Nummer ist 0172 901 422 951. Also nochmal. 0172 901 422 951. Bis später. Zwei. Hi, Lilly. Hier ist Jakob. Du, wir gehen heute doch nicht ins Theater. Wir treffen uns im Café am Marktplatz. Da kannst du vom Bahnhof hinlaufen. Das ist nicht weit. Tschüss. Drei. Hallo Lukas, ich kann dich leider nicht abholen. Mein Auto ist kaputt. Nimm einfach die U3 am Marienplatz und fahr bis zur Universität. Dann musst du noch 5 oder 6 Minuten gehen. Bis dann. 4. Hier ist Cem. Wo bist du denn? Ich warte jetzt schon 15 Minuten auf dich. Also in 5 Minuten gehe ich. Dann musst du den Weg zu Elenas Party allein finden. Ciao. 5.
Hi, hier ist Lena. Du, am Freitag muss ich zu meinen Eltern fahren und komme erst am Samstag spät zurück. Aber am Sonntag können wir uns treffen. Vielleicht machen wir ein Picknick. Ruf mich mal zurück. Tschüss. Nun hören Sie die Texte noch einmal. 1, Hallo, hier ist Maria. Ich gehe heute Abend mit Greta ins Kino. Kommst du mit? Ruf mich mal an. Meine neue Nummer ist 0172 901 422 951. Also nochmal. 0172 901 422 951. Bis später. zwei, Hi, Lilly. Hier ist Jakob. Du, wir gehen heute doch nicht ins Theater. Wir treffen uns im Café am Marktplatz. Da kannst du vom Bahnhof hinlaufen. Das ist nicht weit. Tschüss. 3, Hallo Lukas, ich kann dich leider nicht abholen. Mein Auto ist kaputt. Nimm einfach die U3 am Marienplatz und fahr bis zur Universität. Dann musst du noch 5 oder 6 Minuten gehen. Bis dann. 4, Hier ist Cem. Wo bist du denn? Ich warte jetzt schon 15 Minuten auf dich. Also in 5 Minuten gehe ich. Dann musst du den Weg zu Elenas Party allein finden. Ciao. 5, Hi, hier ist Lena. Du, am Freitag muss ich zu meinen Eltern fahren und komme erst am Samstag spät zurück. Aber am Sonntag können wir uns treffen. Vielleicht machen wir ein Picknick. Ruf mich mal zurück. Tschüss. Oke. Oke. Good. Stella, ya. Yang nomor 2 sudah dibetulkan ya, im Café am Marktplatz. Oke. Iya, Nomor 3, kenapa Linie 5? kedengarannya fünf. Dengar lagi yang nomor 2 ya. Drei. Genau, Linie 3, tapi memang dia ada kata mengatakan 5. Nah, 5-nya tuh untuk apa sih ya kalimatnya? Good. Am Marktplatz. Da kannst du vom Bahnhof hinlaufen. Das ist nicht weit. Tschüss. 3, Hallo Lukas, ich kann dich leider nicht abholen. Mein Auto ist kaputt. Nimm einfach die U3 am Marienplatz und fahr bis zur Universität. Dann musst du noch 5 oder 6 Minuten gehen. Nah, tuh. Yang mana? Yang nomor 3. Bukan linianya. Kata-kata yang mana dia bilang tahu? So, sekali dengar lagi ya. Dia betul ada kata menyebutkan angka 5, tapi bukan untuk linear ya. Bukan untuk menyatakan jalur busnya ya. Kalau lininya udrai ya, tapi kalau kata angka 5-nya itu buat apa sih dia bilangnya ya? Untuk menyatakan apa? Tapi Tschüss. nggak kedengaran. 3, Hallo Lukas, ich kann dich leider nicht abholen. Mein Auto ist kaputt. Nimm einfach die U3 am Marienplatz und fahr bis zur Universität. Dann musst du noch Yang tadi 5 ya? oder 6 Minuten gehen. Ja, Udrai dann ya? musst du, ja, genau, udrai ya, dann musst du, ya, also 5 ya. oder 6 Minuten gehen, ya, habis itu, ya, setelah sampai ke universitas, ya, naik udrai sampai halte universitas, ya,
Dia einfach 5 bis 6 gehen. Dari situ ya jalanlah 5 sampai 6 menit gitu. Kelar ya? Oke. Sekarang yang nomor 4 yang terakhir salah. Bis dann. 4. Hier ist Cem. Wo bist du denn? Ich warte jetzt schon 15 Minuten auf dich. Dia bilang apa? Ich warte jetzt schon 15 Minuten. Genau, ya, ich warte jetzt schon 15 Minuten auf dich ya. Saya udah nunggu kamu nih 15 menit ya. Good. Nah, pertanyaannya yang di nomor 4, berapa lama lagi sih Arthur ya masih menunggu? Nah, jadi berapa lama lagi ya? Bukan 15 ya. Kalau 15 dia sudah menunggu 15 menit nih ya. Berapa lama lagi sih dia akan menunggu ya? Kita dengarkan. Jadi, Also in 5 Minuten gehe ich. Dann musst du den Weg zu Elenas Party allein finden. Ciao. 5 Minuten yang Tepat, 5 Minuten. Dia nunggu lagi 5 menit ya. So, wie lange kalau will enggak, Arthur noch warten ya? genau. Berapa lama lagi Arthur ya masih mau menunggu ya, gitu. Also 5 Minuten tepatnya. Oke. Oke, boleh. Gut, setelah kita Frage beantwortet ya. Okay, Frau Ferli, also ich frage dann, du beantwortest ya. Also, wie ist die Handynummer von Maria? Yang nomor 5 betul am Sonntag. Betul, am Sonntag, richtig. Betul ya. Gut, ini tadi. Ya. Oke. Dari nomor 1 ya. Ya. Oke. Nomor 1, wie ist die Handynummer von Maria? B. 0. Gini Sel. Pakai coba kalimat lengkapnya. Die Handynummer von Maria. Ya. Die Handynummer von Maria is. Entschuldigung, Stella. Bukan di Handy, di Handy. Di Handy ya. Ya, di Handy number. Kebiasaan. Entschuldigung, apa di sebelumnya pelajarannya kamu ngomong Handy juga kah? Saya lupa nih, Frau. Maksudnya kebiasaan kan biasanya kalau bahasa Jerman sesuai tulisannya yang betul dibilang. sih emang. Ya. Kalau ini ini Handy ternyata pakai bahasa Inggrisnya. Betul, pakai bahasa Inggrisnya ya. Iya. Sekali lagi ya. Stella, wie ist die Handynummer von Maria? Die Handynummer von Maria is 017 2 9 0 1 4 2 2 9 5 1. Iya, good ya. Also sedikit tips Stella kalau untuk menjabarkan handy nomor ya atau telepon nomor ya, jangan pakai yang di puluhan digabung. Misal ini ya 422 jadi 422. Nah, terus 95 also 95. Nah, jadi kalau bisa satuan ya. Tadi Satuan. seperti yang Stella sebutkan ya, sudah benar satuan. Jadi karena kan suka ada yang masih bilang dia digabung-gabung gitu ya, jadi ratusan puluhan. Nah, itu akan rumit jadinya ya. Iya, jadi bingung juga saya nanti kalau ada yang begitu sih. Kalau tangkapnya kurang. Kalau di iya, kan tadi kita mikir 95 ya. Dia bilangnya 95 sih. Jadi suka agak rancu ya. Jadi tips kalau handy nomor ngomongnya adalah satuan ya, Satuan pecah. aja ya. Pisah-pisah ya. Betul. Ya. Oke, nomor 2 wo treffen sich die Freunde? Die Freunde treffen sich im Café am Marktplatz. Iya ya. Welche U-Bahn muss Lukas nehmen? Lukas muss Linie U3 nehmen. Tepat ya. Also wie lange will Arthur noch warten? Arthur will noch 5 Minuten warten. Iya ya, Arthur will noch 5 Minuten warten. Wann hat Lena Zeit? Lena hat am Sonntag Zeit. Genau, Lena hat am Sonntag Zeit.
Tepat sekali. Tadi salah. Itu sempat 3. Ya, Stel ya. Zwei, drei, vier. Ya, yang verbnya udah bener kok. Sonntag. Oke, good. Bis dahin, Stella. Ada pertanyaan dulu? Keine Frage. Kayak Frage? Oke. So, Stella berarti ini lagi nextnya eh ngisi-ngisi yang model tes itu pakai kelas atau enggak? Mengikut kelas atau sendiri latihan? Yang mana? Yang Stella di luar dari expression ini, yang apa? Oh, di luar Mengisi-ngisi Python soal. ini. Ah, Oh, yang lain yang A1 sampai A2-nya. Acuannya, mhm, belajarnya. mhm. Sama, Bro, ikut private juga. Oh, pakai private juga. Berarti ini yang sekarang lagi berlanjut selain expression itu ngisi soal tapi kelas privat juga ya. Iya, yang simulasi Simulasi soal-soal. ujian ya, simulasi soal-soal ya. Iya, Oke. sebenarnya betul sih, sempat kepikiran juga yang Fro bilang Hmm, kemarin juga. Mau lanjut juga atau B1, cuma saya merasa hmm. acuannya ini terlalu susah, jadi saya belum berani lanjut. Oke. Masih Nggak kurang apa-apa. Kalau mau dasarnya di gitu. eh, eh, eh. Kalau mau dimantepin dulu model tes acuannya silahkan ya. Tapi biar lebih kita upgrade terus pas Iya, acuan udah oke ya lanjut B1. Tapi baiknya memang Stella kalau masih merasa tingkatnya kesusahan, coba di model tes dulu aja. Sering di ituin ya, iya. dikerjakan ya. Memang rencana Frau, walaupun nanti udah lulus, tetap saya mau belajar sampai B, sampai C malahan kalau B udah mantep. Amin, Eh, amin. Ha. Iya, saya mau tetap belajar terus kalau memang nanti jenjang karirnya ke sana begitu. Walaupun udah lulus, tetap belum berangkat pun kan masih ada Harus jeda tetap waktu. belajar, ada Kalau jeda waktu, betul. iya tetap rencana tetap mau ambil Oke, begitu. good. Gemah. Walaupun udah nggak tahu sih mau lulus atau enggak, masih gugup ini. Karena aku rasa masih kurang, makanya saya rasa juga Spreken masih kurang. Saya Hmm, tambah ambil lagi yang khusus Spreken. Oke. Stella sudah lihat yang modul expression untuk Atsuai-nya? Beberapa sih ada yang latihan-latihan juga, Frau. Modul expression. Oh, Yang modul modul spesial. expression-nya? Oh, pakai tema-tema kan, Frau? Iya, iya pakai tema. Jadi nanti temanya akan dapatnya Itu. bisa berbeda-beda, betul. Itu yang mesti dilatih Iya, ganti-ganti. iya, pengen juga latihan itu kan langsung temanya kan beda-beda, nggak tahu pada satu Betul. ujian apa. Heeh. Betul, Itu nanti sih, Frau. dapat ujian itu bisa berbeda-beda. Jadi sebisa mungkin Stella juga mengerjakan tema-temanya, ya bukan mengerjakan sih belajar tema-temanya dalam bentuk tema-tema yang berbeda, ya gitu. Mm-mm. Frau Kalau mau Stella tanya, pun nggak dapet oh, yang Stella seperti Stella banget, setidaknya Stella sudah mendekati yang pernah Stella pelajari gitu, ya. iya, Frau, kalau seandainya nih, kan saya sudah selesai Sprechen, Aan sama Acuai, yang Hmm. materi-materinya ini, ada yang khusus buat Sprechen tema-tema begitu nggak yang buat ujian? Ah, kalau untuk modul, jadi gini, Stella, kamu pakai buku, ada buku namanya Training, ya, buku latihan ujian. Nah, itu ada model tes yang memang misalnya ada 10 atau 7 model tes. Nah, model tesnya itu dengan beberapa tema-tema yang berbeda gitu, ya. Atau kalau Stella nggak nemuin, nanti guru Stella tolong minta ya, jadi bikin temanya yang berbeda, bervariasi gitu. Nanti Stella aplikasikan minta temanya yang bervariasi. Jadi walaupun kita nggak punya secara bukunya, tapi kan bisa dibuat bikin tema-tema itu. Bisa Gitu. latihan. Mm-mm. Oke. Jadi kan kayak misal Entschuldigung di B1, misal kan harus presentasi, ya. Presentasi misalkan Prof. Ferdi kadang suka bikin temanya ya, brauchen eh Kindermobile telepon ya, order was. Jadi Prof. Ferdi bikin tema yang memang bisa mereka presentasikan kayak gitu karena biasanya kalau tema-temanya itu yang mesti kayak pro kontra ya jadi kan apa namanya dipresentasikan gitu. Nah ini kalau di B1, nah nanti Stella bisa bisa minta tuh ya untuk Oke ya. temanya biar divariatif gitu, dibuat aja temanya jadi dipaksa biar Stella berbicara, maksudnya berbicara dalam modul expressionnya gitu. Iya. Karena kan kalau yang di buku mungkin ya yang atau yang di Gute lah kan di Gute itu kan ada yang modulnya ya gitu. Ya, satu model tes gitu kan di Gute bisa kita download ya di websitenya Gute. Stella sudah pernah? Em,
Belum download. Nah, di Goto itu kan ada ya, dia ngasih satu bentuk contoh soal model tes, tapi kan ya tentu itu aja gitu, nggak bervariasi. Yang ada contoh ya itu aja gitu. Oh, Sedangkan nanti ketika ujian aslinya, tentu kan tema-temanya variatif. Gitu. variatif itu yang takut. Makanya mau mantepin dulu di A-in saja kurang apalagi Acma ya. Baru kalau udah Ya, mantap, baru ke B. UPN. Oke deh, udah. Good. Iya, Bro. Selama ini selain expression, Schreibernya Stella ada kesulitan? Kayaknya semuanya deh. Karena sebenarnya kan sambil kerja juga, makanya nggak beda dengan yang full time anak-anak Hmm. lain yang Hmm. dari pagi sampai sore belum PR-nya sampai malam gitu kan. Jadi memang menurut saya agak-agak kurang karena terbagi fokusnya. Oke. Begitu. Yang nggak full full day. Kalau Nama full dibandingin day ya. teman-teman lain kan, semuanya full day kan. Dan misalkan sambil kerja jadi tantangannya itu. Hmm. Begitu sih, Frau. Oke. Oke. Nah, ini gak apa-apa kita sambil expression kan kadang tadi ya buat apa sekalian tuliskan biar nanti Prof. Verly koreksi sekalian tulisannya. Jadi walaupun expression sekalian Schreibennya Prof. Verly suka ingetin style ini huruf kapital ya. Oke, Iya, ya. iya, iya. Jadi biar semoga sih bisa membantu Stella juga nanti buat mendukung Schreibennya ya. Iya. Good, Stella ini masuk ke capital field ya. Mungkin ada temanya ya, so right side ya, entah entah ini jatuhnya sepertinya sih ini capital ya, bab ya. So, nah, oke, ada tentang tema right side. Apa kira-kira style right side? Waktu luang. Waktu luang, betul. Tapi kalau untuk mau bilang saya punya waktu luang itu tidak bisa seperti ini ya. Ich habe Freizeit ya. Oh, nggak bisa. Das geht nih, nggak bisa. Jadi dipecah ya. Oh, Ich habe frei ya. ich habe Frei ya frei. oder ya ich habe Zeit gitu ya. Ich habe Zeit. Zeit. Oh, nggak bisa Freizeit. Iya, kalau Freizeit itu ya einfach programnya atau Freizeit. Tapi ketika bilang saya Ich punya waktu habe luang Zeit. ya, ich Ich habe habe frei oder Zeit. ich habe Zeit gitu. Ya. Oh, Hast du Zeit am Sonntag? Makanya kayak tadi Lea ya, dia nggak bilang wann hat Lea Freizeit, ya kan? Kita lihat kembali ke atas. Nah, ini dia. Ya, wann hat Lena Freizeit enggak ya? Tapi wann iya. hat Lena Zeit gitu ya, atau wann hat Lena frei. Nah, itu dia ya. Oke, oke, oke. Nah, dan tidak bisa juga bilang tolong dibedakan tidak ich bin frei ya. Jadi kan suka ada yang bilang ich bin frei mengartikan langsung saya free gitu ya. Nah, ini juga ada sketnish karena ini maknanya berbeda. Kalau Ich ich bin bin frei. frei itu kayak Bisa. kayak makna konteksnya agak negatif ya. Jadi bukan bermakna waktu luang tapi saya single terus ya ya bisa ngapain-ngapain aku lah gitu ya. Jadi ich bin frei maknanya lebih negatif ya. Jadi Jadi bukan saya punya waktu luang apa? ich Ich habe habe Zeit Zeit. oder ich habe Zeit. Ich bin, Kan yang ich bin permasalahannya adalah mereka suka pakainya pakai to be ich bin frei gitu Ich habe Zeit. Oh, oke, oke, oke. Ich ya. bin frei nggak boleh ya? Nggak boleh. Maksudnya kalau frei, ich bin frei itu kayak eh aku bebas nih gitu-gitu lah. Ya. Bayangkan nggak sampai di sana terus nggak tahu ya maksudnya. Terus bilangnya Ya, seperti itu ya. sama yang suka keliru ya. So, Iya. menginap ya, menginap ya, ya. Schlafe ya. Kalau mau bilang saya tidur di tempat Stella, ich schlafe bei Stella ya. Ich schlafe Nah, bei Stella. kalau ngomongnya ich schlafe mit Stella, nah ini juga konteksnya negatif, tandanya seksual Oh, machen ya. Dalam kurung ya. ich schlafe bei Stella. Sexuelle machen. Itu. Nah.
Jadi pakainya preposisi by. Ich stelle bei Stella. Ich schlafe bei Stella. Ya, saya tidur di tempatnya Oh, Stella. Ya. Tapi kalau ich schlafe mit Stella tandanya ya berhubungan seksual gitu. Jadi kalau udah kayak umur 14 dia ngomongnya misalkan salah kaprah Stella ngomongnya ya ich stelle mit Irfan gitu ya. Ya dipikirnya adalah ya berhubungan seksual gitu, bukan yang nginep jadinya gitu. Ich Paham ya? schlafe bei Stella. Iya. Kalau ini maknanya Menginap. Übernachten, menginap ya. Kalau yang pakai mit ya itu seksual makan. Übernachten. Menginap Atau ya. iya sleep over ya kalau bahasa Inggris. Übernachten. Sleep over. Mm-mm. Menginap. Menginap betul. Tapi kalau pakai mit seksual makan. Nah, jadi kalau setelah misalnya salah ngomong ya, ya ich schlafe mit Irfan. Haha, beneran Stel. Kayak dikorek-korek ya. Langsung pada kepo. Nggak tahu padahal ini Iya, padahal bahaya salah nih. salah preposisi aja. Aduh. Enggak kok nginep. Oh, maksudnya istilah by Irfan contohnya gitu. Oh, oke, oke. Oke, paham ya? Perlu kasih susun boleh saya capture Ini silakan. yang IH bersama ya, Ifrai. Oke. Oke. Yang PR tadi juga aku capture ya. Entschuldigung, Frau. In Ordnung, Pekerjaan juga Stella. semua hilang di grup. Oke, Nggak also tahu dein Handy ist kenapa. kaputt ya? Ya, dan nggak terbayar ininya, iCloud-nya. Jadi Oke, nggak kamu pakai ada Samsung? history iPhone. Pakai Tapi iPhone iCloud, iCloud-nya? iCloud-nya nggak terbayar. Jadi yang tersimpan itu 2003 terakhir. 2 2003. tahun. Mm-mm. 2023 Menstudas ya? Iya, 2024, 2025 kehapus semua chat. Schade ya. Oke. Good. Sudah bisa dihapus yang ini Stella? Sudah. Oke. Good. Sekarang kita masuk ke capital field ya. Ada Freizeit. Freizeit betul ya tadi. Kita baca dulu Stella sehen Sie sich. Sehen Sie die Wörter auf den Karten in Aufgabe 5 an. Welche Fragen passen zu den Worten? Ordnen Sie zu. Nah, ini kalau Prof. Verli bilang sih kayaknya ada yang miss lagi deh. Karena dia bilang di sini Karten in Aufgabe 5a. So, here, 5. Apakah ini 5a? Itu ada ini ya latihan. Oh, 5a-nya. Ya, betul. Ya, ini dia latihannya. Oke. 5A, oh Padahal ini ini. seperti ini loh. Yang latihan simulasi A1. Ujiannya. Saya pernah nyoba? Nggak? Pengen coba semua. Pengen coba. Nah, ini simulasi Ya. ujian Goethe Institut A1 Iya. seperti ini nih expressionnya, ya. A1 aja belum lancar expressionnya ya. Nah, kok tenang. Nah, ini oke, ini 4 ini bukan tema tapi unter tema ya. Temanya yang tema barunya ini nih, 7 Gesund und Krank ya. Gut, nggak apa-apa kesini sedikit ya. Kita akan masuk ke bab 7 Sabtu depan. Kita selesaikan di sini. Oke. Gut. So, kita lihat dulu dibaca Stell A. Yang nomor 1, möchten Sie? Machen Sie auf Ah. etwas mit ihrer Familie? Ja. Also, welche Frage passt zu den Worten? Ordnen Sie zu. Ditanya, ya. Pertanyaan ini cocok ke kata yang mana sih, ya? So, katanya di bawah ada di kotak-kotak bawah, itu, betul, familie. ya. Oh, oke. Jadi ada temanya Freizeit. Nah, di sini boleh baca dulu, Stel. Bitten Sie nun. Bitten Sie nun Informationen und geben Sie Informationen. Ya, good. Jadi diminta membuat pertanyaan. Nanti kalau di ujian A1 ya dapat kartu ini, disuruh kita diminta buat pertanyaan nih dari kata familie dengan temanya Freizeit, terkait Freizeit. Nanti buat partnernya Stella. pertanyaan. Nanti partnernya tapi Stella bagus. disuruh menjawab gitu.
Oh, menjelaskan, buat pertanyaan dan menjelaskan ya. Membuat pertanyaan dan menjawab. Jadi Oh, dan berpartner, menjawabnya ya. betul. Berpartner misal seperti ini ya, misal Stella, giliran Stella ya. Stella dapet tema familia. Nah, ya udah Stella bikin pertanyaan, ntar partnernya menjawab gitu. Terus kemudian kebalikannya. Berarti pertanyaan yang cocok, machen Sie auf etwas mit Ihrer Familie? Genau ya. Jadi Tapi Ihrer kamu. Anda. Jadi kalau Anda. pas Oh ketika ya, ujian ada yang berbicara machen pakai Sie auf Anda. etwas mit Ihrer Familie? Kelawan partnernya bukan pakai kamu tapi formal pakai Anda ya. So, machen Sie auf etwas mit Ihrer Familie ya. Cocok pertanyaan Machen ini Sie auf adalah etwas mit Ihrer Familie? mhm, Familie. apa sih yang sering apa sih yang sering Anda lakukan dengan keluarga? Nah, ini tema familie ya. Good. Temanya yang ini. Kalau pertanyaan yang ini, Stel, was sind Ihre Hobbys? Was sind Ihre Hobbys? Tentang ada hobbys kali itu. Hobi itu. Genau, tepat, hobi ya. Was sind Ihre Hobbys? Mhm. Nah, hobi. Nah, Hobi. dijawabnya itu kayak kalau dijawabnya gimana, Stel? Meine Hobbys sind Tepat Reisen sekali. Mm-mm. und Ya, spazieren gehen. ya, meine Hobbys Hobbys sind sind Reisen, ya, und Reisen und spazieren spazieren gehen. gehen. Ya, gut. Tepat. Ya. Okay. Gut, gemacht. Yang drei ada Frage, boleh dibaca Stella. Treffen Sie? Treffen Sie am Wochenende Ihre Freunde? Ya. Anda sering bertemu teman-teman Anda akhir pekan? Nah, kita lihat. Ada apa sih? Nah, good. Wochenende. Tepat sekali, Wochenende. Temanya Wochenende. Boleh Stel gimana jawabannya? Kira-kira? Treffen Sie am Wochenende Ihre Freunde? Ja, ich, Ya, ich treffe meine Freunde am Wochenende. tepat sekali. Ya, ich treffe, ya. Ich treffe meine Meine Freunde Freunde am, am Wochenende. ya, Wochenende, bukan Ende. Entschuldigung ya. Wochenende. Wochen, ada N-nya, Wochenende. Wochenende. Tepat, ya. Wochenende. Good. Ja, ich treffe meine Freunde am Wochenende. Iya, atau selain penggantinya bisa klar ya, atau natürlich ya. Jadi nggak hanya ya tapi bisa Natürlich. natürlich Ja. ya. Natürlich. Ich treffe meine Freunde am Wochenende. Tepat sekali. Nomor 4, machen Sie Abend? Machen Sie abends auf Sport? Mhm. Machen Sie abends auf Sport? Mhm. Ada sport Ada kah di situ di bawah? kata sport? Ada, tepat sekali Sport. ya. Sport, tema sport. Kira-kira jawabnya gimana, Stel? Machen Sie abends auf Sport? Mhm. Abends auf Sport. Tuh, langsung dijawab. Anda sering olahraga ya tiap malam? Iya. Ya. Abends atau natürlich. Boleh ya Abends. atau natürlich? Nggak Abend nggak bisa. Ya, ish. Ya. Langsung. Olahraganya apa? Ya. Joggen Sport. Ya, ich juga. Ya. Ich jogge Sport. Abends of. Nah, gini Stel, ya. Ich jogge abends off. Ya, kan di sini bilangnya sport makan berolahraga. Stella nggak usah nyebut lagi kata sportnya, tapi sudah jenis olahraganya, ya. Jogge abends off. Iya, ya, is juga abends sport atau natürlich ya, misal. Natürlich. Ya, Ich jogge natürlich. abends off. Ya, misal berenang, maka nggak ada kata Schwimmersport langsung natürlich ya, ich schwimme. Ya. Ich schwimme abends off. Ich schwimme abends off. Natürlich. Ich schwimme abends off. Iya, tepat sekali. Ich schwimme abends off ya. Gut. Nomor 5, wie oft?
We of Gayansi in swim bath. Iya, we off. Pertanyaan apa artinya we off? Tel. Seberapa sering Anda Seberapa pergi sering ke sih? kolam renang? Now ya. So, welches Thema passt dazu? Swim bath. Schwimmbad, richtig ya. Maka dijawabnya gimana, Stel? We of Gayan. We of Gayansi in swim bath. We of Gayansi. Igaya swim bath. Try for Monaten. Ya, ich gehe ins Schwimmbad, ya. Igaya swim bath. Try for Monaten. Zwei for Monaten apa, Stel, maksudnya? 2 kali zweimal. Ya, Zweimal zweimal ya. Zweimal Zwei- pro Monat ya. Zweimal pro Monaten. Iya, pro Monat einfach. Gut. Pro Monat? Per bulan kan? Oh, bukan Monaten. So, enggak. Ya. Per bulan. Jadi kan bukan per bulan-bulan. Zweimal pro Monat. Iya, zweimal pro Monat oder zweimal pro Tag kalau per hari ya. Gut. Terakhir, nomor 6. Machen Sie im Sommer ein Picknick? Tadi ada Sommer ya di bawah ya? Ada Sommer, tepat. Sommer, ya. Machen Sie im Sommer ein Picknick? Sommer. Sommer. Die machen gehen im Park atau nach Park? Di sini dia ya Nine Frage, hanya ditanya gini. Anda sering Anda sering piknik di dalam pada musim panas ya? Jawabnya ya oder Ya. nein. Ya, ya. Ya, oder natürlich. Ya oder natürlich. Iya. Ich mache. Ya. Boleh, ich gehe. Atau ich mache. Ich gehe Picknick boleh, ich mache Picknick boleh, ya. Ya, ich mache Picknick. Ya, im Sommer. Im Ya. Sommer. Nah, baru tuh kalau mau Stella tambahin apa? Also Iya, in den Park, ya, ke Sommer. taman gitu ya. In den Park. Iya, in den Park. Ja, ich mache Picknick im Sommer in den Park. Ya. Gitu. So, bis dahin, Stella? Ada yang mau tanyakan? Keine Frage. Aku Eine capture ya. Frage? Capture silakan. Tapi ini, Entschuldigung, Frau Ferli, berantakan ya. Nggak apa-apa, nanti saya buka di PDF-nya. Ini. Oke. Good. Stella kerja masuk jam berapa, Stella? Kerja? 7.15. Oke, good. Udah, pagi sekali ya. Kita enak sekolah. Enak sekolah jam 7. Ya, kayak enak sekolah. Ya, udah. Oke, good. Jadi jam 7 udah keluar rumah. Jadi keluar rumah. Oke. So, Stella, wir treffen uns wieder am nächsten Sonntag, ya. Tolong PR-nya. Tolong PR-nya yang 5 ya. Ini Stella bikin pertanyaan ya di setiap kartu ini ya. Seperti yang tadi. Di luar yang tadi ya? Tapi di luar yang tadi, betul. Kembali lagi kan harus bervariasi, betul ya. Oke. Harus di luar yang lagi, silakan capture ya. Sama tolong selain kan kalau itu tulisan ya, tulisannya sama biasa ya voice note-nya ya. Namanya kita class expression. Jadi voice note sama tulisannya ya. Oke. Buat pertanyaan. Dan voice note. Dan voice note ya. Class expression mesti ada expression yang kita dengar. Ya. Jadi 2 ya PR-nya? Ya, 2.
Danke, Frau. Oke, Stella. So, sebentar. Frau Feli mau screenshot sebentar ya, Stella, ya, untuk hari ini. Oke, good. Oke. Hmm. Oke. Danke schön, Stella. Auf Wiedersehen. Vielen Dank. Gerne.